Falig buaiteoirí éile Náisiúnta Scoildrámaíochta fiche sé le chéile I mBÁC inné chuna núisina aáil agus chuna gcuid éach bí chéile. Tá man seo inné an fanne cmórtas chuig sa bhFéile Scoildrámaíochta leis drama tíún anách. Dúdín sa háart, darc má ar líne agus tháinig má gcóin má náistre as fér agus bhí mar bís. Nuair bhfuil muid fuairmuid uachtarráte ar scoil. Bhí mé thar bar ar bhar muid me go réimeid. Tá mud bhefa ar dúisnaí ó chiaadát san drámaíocht. Rúmuid an All Ireland in Mullingar de mór Chicata agus hang an drama am gomór. Is ócáid anhachtach í seo, das na páistí, das na muinteoirí do gachéine. Agus is úntacha an rud é na skillanna seo a bheith á bháil ag páistí. Skillanna eistóireachta, skillanna stáite, skillanna fórna. Sí seo an dara blion is nóga den éile seo a chuireann béim ar le ar an bhfuilge ar an grothaíocht agus ar an drámaíocht is scolanna fud fad na tíre. Agus ní bheidh sé é bhd go dtí go do sóid na daltaí ag olbhú de éile na bliana sa chuin. Áine Humphreys, Nuacht Cúla4, bhFéile.